Warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nirmatilah Kinasih NPM 1906010024, Prodi D3 Keperawatan Fakultas Ilmu Kesehatan Universitas Muhammadiyah Magelang. Di sini saya akan melakukan tindakan teknik nafas dalam dan waktu efektif yang bertujuan untuk membebaskan jalan nafas dan membersihkan sekret. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ibu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya, apakah benar ini dengan Ibu Zini? Iya. Di sini saya akan melakukan tindakan mengajari untuk teknik nafas dalam dan batuk efektif, Ibu. Sebelumnya, apakah Ibu sudah tahu tujuan dari teknik nafas dalam dan batuk efektif itu? Belum. Tujuannya yaitu untuk membebaskan jalan nafas dan membersihkan sekret, ya, Ibu. Iya. Prosedurnya nanti saya akan memposisikan Ibu duduk dan nanti prosedurnya saya akan contohkan terlebih dahulu, ya, Ibu. Sebelumnya, apakah Ibu sudah siap? Sudah, Sus. Sebelumnya saya izin untuk mencuci tangan terlebih dahulu, ya, Ibu. Baik, Ibu, tindakannya saya akan mulai, ya, Ibu. Ya. Pertama-tama kita akan belajar teknik nafas dalam, ya, Ibu. Sebelumnya saya contohkan terlebih dahulu. Baik, Ibu, pertama-tama tangan Ibu bisa memegang dada dan yang tangan kiri memegang abdomen. Setelah itu Ibu menghirup nafas, tahan 3 detik dan rasakan abdomen perut Ibu mengembang dan hembuskan seperti meniup dan rasakan perut Ibu mengembis. Apakah Ibu sudah paham? Sudah. Apakah Ibu bisa mengulanginya? Bisa. Baik, Ibu, silahkan dicoba untuk diulangi. 1, 2, 3. Hembuskan dan tarik nafas. 1, 2, 3. Hembuskan. Tarik nafas. 1, 2, 3 dan hembuskan. Baik, Ibu, selanjutnya saya akan mencontohkan tindakan batuk efektif, ya, Ibu. Pertama-tama saya akan memasangkan handuk terlebih dahulu, ya, Ibu. Mohon maaf, ya, Ibu. Sebelum mempraktekkan, saya akan mencontohkan terlebih dahulu, ya, Ibu. Nanti menarik nafas dan menghembuskan nafas selama 3 kali, ya, Ibu. Yang terakhir nanti menarik nafas, tahan dan hembus dan batukkan. Apakah Ibu sudah paham? Sudah. Saya contohkan, ya, Ibu. Apakah Ibu sudah paham, Bu? Sudah. Coba Ibu ulangi, ya, Bu. Hirup. 1, 2, 3. Hembuskan. Hirup. 1, 2, 3. Batukkan. Saya bersihkan dulu, ya, Bu. Saya ambil handuknya, ya, Ibu. Mohon maaf, ya, Ibu. Mohon maaf, Bu.
Baik Ibu, tindakannya sudah selesai. Saya izin untuk mencuci tangan terlebih dahulu ya Ibu. Baik Ibu, tindakannya sudah selesai. Bagaimana perasaan Ibu saat ini? Lebih nyaman, lebih enak. Alhamdulillah ya Bu. Baik Ibu, nanti saya di sini akan kembali lagi ke sini untuk melakukan tindakan pengecekan nadi dan suhu ya Ibu. Iya. Sebelum saya berpamitan, saya akan mendoakan Ibu terlebih dahulu. Mohon diaminkan ya Ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana si atibil ba'sa isfi anta safi la sifa'a ila sifa'uka sifa'ala yugadiru sakuma'an. Baik Ibu, terima kasih ya Ibu. Saya pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.